Testing 1, 2, 3, 1, 2, 3, insyaAllah. InsyaAllah. Auzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. InsyaAllah. Daripada kamu semua mengatakan kas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alamin, assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. A'udzubillahi minan nar wa min syarril kufar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghanina bihalalin harami wa siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa tammi lisani yafqahu qawli. Wa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah faqad fazal muttaqun. Allahumma ta'ala inna hikmataka wa ansur alaina min hazaimatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasifu ya Allah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah an tuhimala dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian online kita kuliah di Masjid dan Surau terpaksa ditangguhkan PKPB, insyaAllah ya, mudah-mudahan pengisian yang online ini pun ada diberkati Allah Ta'ala. Untuk lagi barakah kita mulakan surah Al-Fatihah, insyaAllah. Iya kan, surah Al-Ta'ala InsyaAllah sama-sama kita share kuliah yang ditujukan khas sepatutnya hari ini di Kampung Pacitan, Kampung Sawah, Bukit Pelanduk, Negeri Sembilan. Maaf tak dapat pergi, tak boleh keluar PKPB. Mohon share di Kampung Sawah. InsyaAllah bulan depan. Mohon karya surah Kampung Pacitan share, insyaAllah. Jeti Cik Haji Zainal, insyaAllah. InsyaAllah kita mulakan kitab bulan depan. Hari ini kita masih guna kitab peringatan bagi yang lupa, insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini saya sentuh bab malu. Bab malu. Siapa yang ada kitab Tanbihul Ghafilin, muka surat 567, insyaAllah. Muka surat 567. Mohon share. Kita tengok sama-sama kita baca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Abu Laid As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, arba'u min sunanil mursalin at-ta'atturu wan nakahu was-sirru was-siwaku wal haya'u. Rasulullah SAW bersabda, 4 macam dari kebiasaan sifat para nabi-nabi Rasul, iaitu berharum-harum, kahwin ataupun nikah, bergosok gigi ataupun siwak, dan yang keempat malu. Ada empat diceritakan oleh Rasulullah SAW, para nabi, sifat para nabi dan Rasul, iaitu berharum-harum, suka bab wangi-wangian. Yang kedua, bab nikah, bab kahwin. Yang ketiga, bergosok gigi ataupun dipanggil siwak. Dan yang keempat, malu. Ini 4 sifat yang diceritakan oleh Rasulullah SAW.
Abu Laid meriwayatkan dengan sanadnya dari Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu kata, Nabi SAW bersabda, inna mimma adrakan nasu min kalamin nubuwah ula iza lam tastahi fasna' ma syi'ta. Sesungguhnya setengah dari apa yang didapatkan orang-orang dari keterangan nabi-nabi yang dahulu, jika engkau tidak malu, maka berbuatlah sesukamu, yakni jika perbuatan itu tidak akan menjatuhkan kehormatanmu dalam agama sehingga menyebabkan malu, maka boleh engkau berbuat apa-apa yang sudah pasti tidak bakal memalukan padamu itu. Ni dipesankan oleh Rasulullah SAW. Sesungguhnya dari apa yang didapatkan dari orang-orang keterangan nabi-nabi yang dahulu, jika kita ni tak ada bab malu, maka berbuatlah sesuka kita, yakni jika perbuatan tersebut tidak menjatuhkan kehormatan dalam agama. Tapi zaman sekarang orang tak ada malu, tak ada bab segan, tak ada bab malu. Terkejar-kejar pangkat, terkejar-kejar harta, terkejar-kejar kuasa. Langsung tak ada bab malu. Langsung tak mengira bab malu. Ditegur dalam tadabbur Quran. Ada manusia tak ada malu, terkejar-kejar bab kuasa, terkejar-kejar bab harta, terkejar-kejar bab pangkat. Dalam keadaan sekarang yang paling kritikal, tengah kritikal, masih lagi terkejar-kejar bab kuasa ni, menjatuhkan, padahal kemungkinan besar akan menjatuhkan bab agama. Ini diceritakan dalam sabda Rasulullah SAW, jika tak ada malu, jangan sampai kita menjatuhkan kehormatan kita dalam agama. Jangan langsung tak ada malu dengan bab agama, sehingga menyebabkan malu, kita jatuhkan bab agama kita, malu yang amat besar, apalagi malu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga menyebabkan malu, maka boleh engkau berbuat apa-apa yang sudah pasti tidak bakal memalukan padamu. Boleh berbuat, tapi jangan sampai memalukan, menjatuhkan maruah, menjatuhkan agama yang kita pegang. Abu Laid meriwayatkan dengan sanad dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an berkata, Nabi SAW bersabda, malulah kamu kepada Allah. Jawab sahabat, kami sudah malu pada Allah, walhamdulillah. Nabi SAW bersabda, bukan itu, tetapi siapa yang malu pada Allah dengan sesungguhnya, maka harus menjaga kepala dari panca indera yang di sekitarnya, dari dosa-dosanya, juga perut dan apa yang masuk ke dalamnya, dan harus selalu ingat pada mati dan kerosakan dalam kubur. Dan siapa benar-benar menginginkan akhirat, ia sanggup meninggalkan kesenangan dunia. Maka siapa yang berbuat sedemikian, maka ia telah malu kepada Allah dengan sungguh-sungguh malu. Nabi pesan pada sahabat. Sahabat jawab, dah ada malu, dah pun dibuat malu. Tapi Nabi sangkal, Nabi bagi tahu tak cukup, malu yang sebenarnya. Siapa yang malu pada Allah sebenarnya, sesungguhnya, harus jaga kepala dari panca indera yang di sekitarnya, dari dosa-dosanya. Maksudnya mata kita, kepala kita, fikiran kita, ke sekitar kita, mesti kita bimbangkan. Bimbang apa? Ada bab malu dengan Allah Ta'ala. Aurat, terutama bab wanita, aurat macam mana? Aurat kita, aurat wanita dengan wanita, aurat wanita dengan lelaki, muhrim dengan yang tidak muhrim, langsung tak ada malu. Ini zaman sekarang. Juga perut dan apa yang masuk ke dalamnya. Masuk kena ingat, perut kita makan yang sepasti, kita cari yang halal, bukan yang subhat, bukan yang sedikit pun haram. Tak boleh, memang pastikan kita dapat yang halal. Tidak boleh bab haram.
Jangan kita ambil yang haram. Pastikan benda tu masuk dalam perut. Kemudian harus selalu ingat pada mati dan kerosakan dalam kubur. Harus ingat pada mati. Orang yang malu dengan Allah Ta'ala, dia memang bimbang bab kematian dia. Bimbang bab mati. Bukan lagi mati, bab yang selepas mati. Bab yang hebat. Bab hebat apa? Bab yang hebat bab yang hebat yang dipanggil hidup sesudah mati. Itu kita kena renung. Kena renung bab hidup sesudah mati, iaitu kerosakan dalam kubur. Kita bimbang kubur kita rosak. Kubur rosak pasal apa? Diseksa kita, dihantar, dihukum, macam-macam, disoal kita macam-macam. Tu yang kita bimbang. Pastikan kita tidak ada kerosakan di dalam kubur. Dan siapa benar-benar menginginkan akhirat, ia sanggup meninggalkan kesenangan dunia. Orang yang hebat tak sanggup dengan bab dunia. Ambil yang sepatutnya. Itu yang dipanggil malu. Tok Kenali sanggup tak pakai slipper. Malu dengan Allah Ta'ala. Kita tinggi kasut kita, pakaian kita hebat, kita kadang-kadang tak malu dengan Allah Ta'ala. Maka siapa yang berbuat sedemikian, maka ia telah malu kepada Allah dengan sesungguhnya. Itu antara ciri-ciri orang yang malu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Al-Hasan dari Nabi SAW bersabda, Al-haya'u minal imani wal imanu fil jannah wal baza'u minal jafa'i wal jafa'u fin nar. Sifat malu itu, Nabi bersabda, Nabi SAW bersabda, sifat malu itu daripada iman. Dan iman itu di syurga. Dan kekejian itu dari kerendahan budi. Dan kerendahan budi itu di dalam neraka. Ni statement Rasulullah SAW, sabda, sifat malu itu daripada iman. Orang yang beriman, dia memang ada bab malu. Malu yang amat sangat. Malu yang amat sangat. Allah bagi nikmat terlampau dahsyat. Kita kadang-kadang terlupa nikmat. Tu datang balik penyakit. Tu datang balik virus. Pasal apa? Kadang-kadang kita kufur dengan nikmat. Dah elok boleh pergi surau, dah elok boleh ke masjid, kita masih sombong dengan surau, sombong dengan masjid. Akhirnya Allah hantar SOP, tak boleh pergi masjid langsung. Berapa negeri dah? 3-4 negeri dah. Kita diingatkan supaya jaga Allah. Bila Allah dijaga, Allah jaga kita balik. Kedegilan kita, keegoan kita. Pasal apa? Salah satunya bab malu tak ada. Sifat malu tu tak ada. Bila ada malu, bab iman tu ada. Iman itu daripada syurga. Keji itu daripada kerendahan budi. Kerendahan budi itu di dalam neraka tempatnya. Suka bab maksiat, masih lagi nak pergi pub, masih lagi nak seronok buka pub, masih lagi buka kelab, masih lagi dengan pelacuran, masih lagi dengan arak, masih lagi dengan macam-macam perangai. Salman Al-Farisi radhiyallahu berkata, jika saya mati kemudian hidup kembali, kemudian mati lagi lalu hidup kembali hingga 3 kali, maka yang demikian itu lebih baik bagiku daripada melihat aurat seseorang atau aurat orang melihat auratku. Level dia. Salman Al-Farisi. Jika saya mati kemudian hidup kembali, kemudian mati lagi hidup kembali hingga 3 kali, maka yang demikian itu lebih baik bagiku daripada melihat aurat seorang atau seseorang ataupun orang melihat auratku. Bimbang dia orang melihat aurat di satu, dia melihat aurat pun dia bimbang. Baik dia pergi mati 3-4 kali pun tak apa. Ali bin Abi Talib radhiyallahu an berkata, Allah telah mengutuk, melaknat orang yang melihat aurat dan yang dilihatnya. Ali bin Abi Talib info kat kita. Allah mengutuk, yakni melaknat orang yang melihat aurat dan yang dilihatnya. Yang dilihatnya tu.
Nabi SAW, la yahillu li ahadin an yadkhulal hammama illa bimi'zari. Tidak dihalalkan bagi seseorang masuk dalam tempat pemandian kecuali dengan sarung. Kita disuruh menutup aurat walaupun tempat mandi kita, walaupun dengan sehelai kain sarung. Al-Hasan Al-Basri berkata, tidak layak bagi seorang yang akan masuk ke tempat pemandian kecuali dengan dua sarung. Yang satu untuk menutup aurat, yang satu lagi untuk menutup matanya dari orang lain. Itu pun juga bab aurat. Ya. Tidak layak bagi seorang yang akan masuk ke tempat pemandian kecuali dengan dua sarung. Ya, dua kain sarung untuk menutup aurat dan satu lagi untuk menutup matanya dari lain orang. Isa bin Maryam alaihissalam berkata, iyyakum wan nazratu fa innaha tazra'u syahwata fil qalbi wa kafa biha fitnatan li sahibiha. Isa bin Maryam alaihissalam berkata, awaslah kamu dari melihat sebab akan menanam syahwat dalam hati, dan cukuplah itu sebagai fitnah bagi orang. Tu dipesan kepada kita, dipesan kepada kita, awaslah kita ni daripada bab melihat mata, mata melihat bab aurat orang, sebab akan menanamkan syahwat dalam hati, dan cukuplah itu sebagai fitnah bagi orang. Cukup, kita melihat tu buat fitnah, melihat aurat orang, kemudian yang kena lihat tu pun jadi fitnah untuk dirinya sendiri. Ata' berkata, Nabi SAW berjalan melalui orang yang sedang mandi. Maka sabda Nabi SAW, hai manusia, sesungguhnya Allah itu pemalu. Sesungguhnya Allah itu pemalu, sabar, suka menutup, suka pada sifat malu dan menutup-nutup. Maka bila seorang mandi harus menutup diri dari mata orang. Dipesankan oleh Rasulullah SAW, aurat tu kena tutup, jangan ditunjuk-tunjukkan orang. Macam mana di tempat mandi, public, kolam renang, public, tepi laut, pantai, macam-macam. Semuanya dilihat orang ataupun dia sendiri melihat. Kena ingat, Allah tu satu, Allah tu pemalu, Allah itu sabar, Allah suka menutup, suka pada sifat malu. Allah sayang pada orang yang pemalu dan suka pada orang sifat pemalu, dan orang yang suka menutup-nutup. Dan maka bila orang mandi harus menutup diri dari mata orang. Anas bin Malik radhiyallahu berkata, ka'anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana iza arada qada'al hajati lam yarfa' saubahu hatta yadnu'a minal ardi. Adalah Nabi SAW jika akan buang air tidak mengangkat atau menyingsing kainnya sehingga dekat ke tanah, sehingga jongkok. Ini menutup, cara Rasulullah SAW membuang air, tidak mengangkat kain sampai ke atas sampai terlihat aurat. Cara Rasulullah SAW, pergi ke tandas. Kita kadang-kadang ambil wuduk tu sampai terselak-selak kain, berumur dah berumur dah, selak kain sampai ke paha, sampai ke atas lutut, terselak, langsung hilang bab malu. Tu kadang-kadang kita ni tak perasan, dah berumur kita. Pasal apa? Ada ulama mengatakan, bila waktu muda langsung tak suka jaga aurat, suka tayangkan aurat dia, akhirnya bila berumur dia terbawa-bawa perangai itu, sampai timbul fitnah, sampai tak ada rasa malu, perasaan tak ada malu tu akhirnya terbawa sampai ke pencin, ke umur yang tua, ke umur yang dah berumur.
hilang bab malu bila orang lihat aurat dia. Dia sendiri nampak aurat dia sendiri, dia pun tak ada rasa malu. Tu kan, tersensing-sensing kain ambil wuduk, tak ada malu. Kita yang tengok malu. Pasal apa? Ni antaranya salah satu bala yang kita dapat waktu muda, sombong nak tayangkan bab aurat dia, sombong dengan tak ada bab malu. Ni kena renung kita. Bulaits berkata, haya iaitu malu, itu ada dua macam. Malu kepada sesama manusia dan malu kepada Allah. Ada pun malu yang di antara kamu dengan sesama manusia, iaitu dengan menutup mata dari apa-apa yang tidak halal bagimu. Ada pun malu di antara kamu dengan Allah, iaitu merasa nikmat dari Allah sehingga merasa malu untuk berbuat maksiat padanya. Ya. Jika dikategoriskan malu ni ada dua macam. Malu kepada sesama manusia, malu kepada Allah. Ada pun malu yang di antara kamu dengan sesama manusia, iaitu dengan menutup mata dari apa-apa yang tidak halal. Kita dengan sesama kita yang tak halal, jangan tak malukan. Malu kita. Ya. Makan pun ada bab malu. Ya. Kadang-kadang kita tak ada bab malu. Ya. Tak bagi kanak-kanak dulu, tak bagi orang tua dulu. Adabnya, bab makan saja. Malu. Tak ada bab doa, tak malu dengan Allah Ta'ala. Bab makan. Sepatutnya bila minimum nak makan tu minimum bismillah. Dia tak ada suap terus je. Lauk banyak. Kemudian makan tak habis, langsung tak malu. Ya, ambil lauk banyak. Kenduri ambil lauk banyak. Mengerang owner kenduri tu. Ya, cedok lauk sebanyak-banyaknya. Kemaruk macam kemaruk. Ya, bab kemaruk bila makan, nampak lauk banyak, dicedoknya. Tapi bila sampai masa tak terdaya nak makan. Pasal apa? Dia 2 gig je. Dicedoknya lauk dengan nasi 16 gig. Mana tak habis. Nampak? Pasal apa? Bab malu tu tak ada. Ya, bab malu dengan sesama manusia. Apa lagi Allah? Kenapa dia tak malu dengan Allah Ta'ala? Pasal dia membazir makanan. Dia tak malu dengan Allah Ta'ala. Ya, nikmat. Ada orang yang tak makan. Ada orang yang masih kebulu lagi sampai sekarang. Tak makan. Ya, sayangkan bab makan. Dia tak ada rasa bab sayang. Pasal apa? Dia tak ada bab malu dengan Allah Ta'ala. Itu. Apalagi bab aurat, apalagi bab tutup aurat. Pun ada bab malu. Ya, sesama kita. Walaupun adik-beradik, walaupun sesama keluarga. Anak perempuan, anak lelaki dengan ibu, anak perempuan dengan ayah. Mesti ada bab malu antara sesama mereka. Ni kena pesan. Sebelum terjadinya bab fitnah-fitnah yang besar, fitnah-fitnah yang dahsyat. Ni, ya. Manusia tak kira apa, nafsu tak mengira apa. Pasal apa? Malu tu dah tak ada. Apalagi malu dengan Allah Ta'ala. Ya. Ya. Kita kadang-kadang tak perasan nikmat yang Allah bagi. Ya. Tu kadang-kadang tak nak sujud, tak nak bersyukur. Ya. Tak nak bersyukur dengan Allah Ta'ala. Allah bagi nikmat dengan kita tak kebuluh. Ni dah masuk PKPB dah. Tak bergerak. Tapi kita boleh makan lagi, kita boleh beli lagi. Kan? Nikmat hebat. Ada tempat berkurun terus, tak dapat makanan terus. Masih lagi. Ni kita dengan Allah Ta'ala. Apalagi malu yang paling hebat dengan Allah Ta'ala. Ya. Kita ni patutnya bersyukur. Maksudnya bersyukur kita perjuangkan agama Allah. Bukan nak perjuangkan diri sendiri. Bukan nak perjuangkan nak mencari kuasa, nak mencari bab harta, nak menjadi bab kaya. Patutnya tengah-tengah kritikal sekarang ni kita perjuangkan saling bantu-membantu nak menyelesaikan masalah yang Allah bagi. Maksudnya ni COVID, patutnya selesaikan COVID. Patutnya selesaikan orang yang susah. Masih lagi ramai orang tak ada kerja. Masih lagi orang tak ada pekerjaan, tak ada pendapatan. Ada yang masih miskin, fakir, tiba-tiba tak bekerja. Patutnya fikiran itu malu dengan Allah. Sepatutnya bantu makhluk yang lain.
bukan fikirkan diri sendiri. Itu maksudnya orang yang tak ada malu langsung, tak fikir, tak ada belas, tak ada kasihan. Difikirkan perut dia sendiri, otak dia sendiri. Kemungkinan jadi munafik, kata dalam Al-Quran surah An-Nisa yang baru dibaca baru ni, kemungkinan salah seorang munafik iaitu mengejar kehebatan sendiri, memenangkan diri sendiri. Tu terkejar-kejar, tak ada malu. Sepatutnya nak jadi pemimpin, orang yang pilih. Tak dia pun sendiri yang menonong sendiri nak jadi. Kalau awak tak layak jadi imam, jangan jadi imam. Malu. Jangan suka-suka nak menonong turun ke depan nak jadi imam. Malulah dengan Allah Ta'ala. Tu ada adab tu ulama-ulama. Kadang-kadang malu nak ke depan pasal apa? Ada lagi yang layak. Ada lagi yang layak jadi imam. Kenapa nak menonong, melantik diri sendiri, menceritakan diri sendiri? Allah, malulah dengan Allah Ta'ala. Please, kata orang Malaysia. Umar radhiyallahu berkata, masuk ke rumah Nabi SAW. Tiba-tiba Nabi SAW sedang menangis. Maka ditanya oleh Umar, mengapakah kamu menangis ya Rasulullah? Nabi menjawab, Nabi SAW menjawab, Jibril memberitahu kepadaku bahawa Allah malu akan menyeksa seorang hamba yang sampai beruban di dalam Islam. Apakah tidak malu orang tua itu jika akan berbuat dosa sesudah ia beruban di dalam Islam? Allah, Jibril info pada Rasulullah SAW, Allah malu nak menyeksa, Allah akan menyeksa seorang hamba yang sampai beruban di dalam Islam. Dia bertahan. Pasal apa orang tua yang beruban? Apakah untuk diingatkan kita ni, orang yang dah beruban, sepatutnya yang dah tua, malulah dengan Allah Ta'ala jika nak buat dosa. Dah berumur dah, dah pencin dah, terkejar-kejar lagi dengan bab dunia, terkejar-kejar lagi dengan bab dosa, terkejar-kejar lagi nak buat cerita, buat fitnah macam-macam, terkejar-kejar lagi nak buat tahta. Tak malu ke dengan Allah Ta'ala? Tak segan ke? Ni dah beruban, Allah kata, tidakkah malu orang tua itu jika nak berbuat dosa sesudah ia beruban walaupun di dalam Islam? Ni kena. Bahaz bin Hakim dari ayahnya berkata, ya Rasulullah, apakah yang harus kami perbuat terhadap aurat? Jawab Nabi SAW, jagalah auratmu kecuali terhadap isterimu dan budakmu. Saya bertanya, ya Rasulullah, bagaimana jika kami sendirian? Jawab Nabi SAW, maka Allah itu lebih patut kami malu kepadanya. Nabi pesan pada kita, jagalah aurat, jagalah aurat, kecuali kita dengan isteri kita yang sah ataupun hamba. Kalau zaman dahulu dah ada budak, maksud hamba yang bekerja dengan dia. Dia ditanya, ya Rasulullah, bagaimana kita sendirian? Jawab Nabi, maka Allah lebih patut kita malu kepadanya. Seharusnya kita malu dengan Allah Ta'ala, jaga aurat kita walaupun tak ada orang. Seorang ulama memberi nasihat kepada puteranya, hai anak, jika nafsumu akan berbuat dosa, maka lihatlah di ke atas dan malulah dari penduduk langit. Jika tidak, maka tundukkan matamu ke bumi dan malulah dari penduduk bumi. Maka bila engkau tidak takut pada penduduk langit dan tidak malu kepada penduduk bumi, maka anggaplah dirimu dari golongan binatang yang tidak berakal. Allah. Ulama memberi pesan pada putera dia, wahai anak, jika nafsu kita nak berbuat dosa, maka lihatlah ke atas, malulah dari penduduk langit. Dunia tak nampak, manusia tak nampak, tapi kita lihat ke langit, ada kaum langit yang nampak, penduduk langit, puak langit di atas sedang memerhatikan kita. Malu tak kita? Kena malu. Tu yang tak jadi nak buat dosa.
bimbangkan, diancam oleh neraka Allah Ta'ala. Kemudian bila tak larat tengok langit, tundukkan matamu ke bumi, malulah dari penduduk bumi. Bila malu kat langit, tak jadi, tengok ke bumi. Ada tak orang bumi? Ada. Macam-macam manusia, macam-macam makhluk, yang ada nampak, yang tak nampak pun ada. Maka bila engkau tidak takut, maka penduduk langit dan tidak malu dengan penduduk bumi, maka anggaplah dirimu dari golongan binatang yang tidak berakal. Dua-dua langit pun tak malu, bumi pun kita tak ada bab malu. Kita diibaratkan seekor binatang. Haiwan. Haiwan memang tidak ada malu. Ayam, kucing, lembu, mana-mana saja. Itu. Al-Fudail bin Iyad berkata, kamu menutup pintumu dan menurunkan tabirmu dan berasa malu kepada manusia, tetapi tidak malu kepada Al-Quran yang ada di dalam dadamu, dan tidak malu kepada Allah yang maha besar, yang tidak ada sesuatu yang tersembunyi daripadanya. Kita kadang-kadang sanggup tutup lansir tebal, tutup tingkap, bimbang orang nampak. Pakai baju pun tebal. Tapi kadang-kadang kita boleh buat dosa, tidak malu dengan Al-Quran ada dalam dada kita. Hafal 30 juzuk. Kita hafal 30 juzuk. Quran tu dah ada dalam dada. Daripada Al-Fatihah sampai surah An-Nas. 6,236 ayat. Tak hafal separuh pun ada, hafal sepuluh pun ada, hafal sekerat pun ada. Al-Fatihah confirm hafal. Tapi kadang-kadang tak ada malu dengan Quran. Apa kita baca hebat Al-Quran. Hebat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Hafal Fatihah 17 kali kita baca. Tapi kita tidak malu dengan ayat Al-Quran. Kita hipokrit, tak ikut pun Al-Quran. Baca boleh. Zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Lafaz nak jadi orang bertakwa kena ikut Al-Quran, tapi masih lagi dengan maksiat. Tidak malu kepada Allah yang maha besar, yang tidak ada sesuatu yang tersembunyi daripadanya. Waktu sendirian tu yang jadi buat maksiat. Bukan depan-depan ramai, sendiri-sendirian tu masih boleh lagi buat maksiat. Pasal apa? Dia tak ada malu dengan Quran dalam dada, tak ada malu dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang sedang memerhatikan kita. Bukan perhati, dia mengintai. Mansur bin Ammar berkata dalam ajaran hikmat, siapa yang melihat kejelekan dirinya, tidak hirau terhadap kejelekan orang lain, dan siapa yang redha dengan rezeki pemberian Allah kepadanya, tidak sedih memikirkan apa yang di tangan orang lain, dan siapa yang menghunus pedang kekejaman, yakni kezaliman, pasti akan terpotong tangannya oleh pedang itu juga. Siapa yang menggali perigi untuk menjerumuskan kawannya, maka ia terjerumus sendiri di dalamnya. Siapa yang membuka rahsia orang, akan terbuka auratnya sendiri. Dan siapa yang lupa kesalahannya, pasti akan membesar-besarkan kesalahan orang lain. Siapa yang sombong dengan akalnya tergelincir, dan siapa yang sombong pada orang-orang pasti hina. Siapa yang berlebihan dalam amal perbuatannya pasti jemu, dan siapa yang berbangga diri pasti patah, dan siapa yang membodohkan atau maki orang yang dimaki, dan siapa yang berkawan dengan orang-orang yang rendah terhina, dan siapa yang duduk bersama ulama dihormati, dan siapa yang masuk ke tempat kejahatan tertuduh, dan siapa yang meremehkan agama terpesong terjerumus, dan siapa yang mengambil harta orang akan menjadi miskin ataupun fakir. Siapa yang mengharap sejahtera hendaklah bersabar, dan siapa yang tidak mengetahui langkah kakinya pasti berjalan dalam penyesalan. Dan siapa yang takut kepada Allah pasti untung. Siapa yang berpengalaman tertipu. Siapa yang melawan ahli hak, orang yang benar pasti kalah.
Dan siapa yang menanggung melebihi dari tenaganya pasti lemah, yakni tidak kuat. Dan siapa yang menyedari ajalnya mengurangi angan-angannya. Dan siapa yang selalu membodohkan diri, ia akan meninggalkan jalan yang adil. Panjang ceritanya. Habis bab malu. InsyaAllah kita ulang balik besok perenggan yang akhir. Masuk isyak dah. Mudah-mudahan pengisian malam ni dapat kita bawa tak banyak sedikit untuk jadi kita bekal sementara PKPB ni mudah-mudahan kita dapat menyedari hilang jangan langsung hilang bab malu, jaga bab malu kita untuk menghadapi keadaan-keadaan yang kritikal sekarang ni. Mohon kepada Allah Ta'ala supaya kita terus ada bab malu, mana yang baik daripada Allah Ta'ala, yang lemah daripada saya sendiri. Kita sudahi surah Al-Fatihah. Ya kan. Suratul ladzina an'amta alaihim. InsyaAllah sama-sama kita doa untuk dijauhkan, untuk segerakan hilangkan COVID-19. Mudah-mudahan Allah rahmati kita insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawil a'marana wasahi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbit imanana wa ahsin a'malana wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anis syarri minna wa qdiha wa dina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa la hadika wa adika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abulaka bi ni'matika alayya abu bi zambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta tawassalna bi jabaru wa tasanna bi malakut allazi la yamut isrif annal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar wa qina azab. Wa sallallahu wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah jumpa esok untuk surau besok kita online untuk surau sepatutnya surau Kampung Malaysia. Kita online untuk Kampung Malaysia besok insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.